Welcome back my YouTube channel bersama saya Lina Valdilau, guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Happy watching, guys.